Gue mau nanya sama lu. Lele yang banyak di jalanan sama di mall, lele apa? Ya elah, bego banget sih lu, ha? Ya pecel lele dong. Masa pecel lele ada di mall? Terus apaan? Lele Dumbo? Salah lu. Ya, lele pun umum. Aduh, apa bahasa Cinanya minuman? Haya, tekot. Ha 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 ha!